Akibat diterjang hujan deras dan angin kencang, puluhan hektar sawah di Lamongan Selatan mengalami rusak. Rusaknya tanaman pagi siap panen membuat harga gabah pun anjlok. Puluhan hektar tanaman padi di Kecamatan Kembang Bahu, Sugio, Kedung Pring, Pucuk, dan Sukodadi, dan Lamongan Kota mengalami kerusakan parah. Kerusakan tanaman padi yang nyaris panen ini akibat diterjang hujan deras disertai angin kencang pada Rabu sore. Rusaknya tanaman padi ini membuat para petani kaget karena padi yang memasuki masa panen sepekan mendatang akhirnya membusuk. Akibatnya, harga jual gabah para petani akhirnya anjlok. Kondisi ini membuat para petani terpaksa kerja 2 kali untuk mengikat tanaman padi yang roboh agar tak terendam air. Jika kondisi gabah busuk akibat terendam air, maka harganya anjlok menjadi Rp6.000 per kilogram. Ya, kena barat, angin. Angin? Kapan itu? Ya, santan, Pak. Tadi sore, Pak? Tadi sore. Lah, terus kok sampai diikat kayak gitu, kenapa? Gajinya 3 pasak, Pak. Ini sudah waktunya panen, Pak? Iya, sudah panen. Karena enjing makin dan sakit. Iya, dipanen. Para petani berharap agar pihak dinas, terutama pihak Bulog, untuk mengendalikan anjloknya harga gabah yang terdampak bencana. Meski pemerintah telah menetapkan HPP, namun faktanya justru tak sesuai. Julkifli Zakaria, CTV.